Bienvenidos a EFRA Formación. Hoy vamos a ver cómo funciona este compresor de imágenes basado en web. Es decir, entramos directamente en esta dirección de web que tenemos aquí y a partir de ahí ya podemos trabajar como si fuera un programa que tenemos dentro del ordenador. En pantalla lo que nos indica son los 4 tipos de formatos que acepta: JPEG, PNG, GIF y SVG. Los 2 tipos de compresión que tiene y nos dice que es de alta compresión. Aquí a la derecha tenemos lo que nos aparece por defecto, es compresión con pérdida, y esta sería la compresión sin pérdida. Mi recomendación es que lo dejéis tal cual está. La opción para comprimir la imagen es o bien descargar sobre esta zona de aquí de la pantalla los archivos a comprimir, o bien seleccionar un archivo directamente. El tamaño máximo que pueden tener los archivos es de 10 megas. Suficiente para el uso normal que se le da a este tipo de compresores. Seleccionamos un archivo. Vamos a traerlo para aquí. Nos cogemos esta imagen, por ejemplo. No lo estáis viendo en pantalla, pero le voy a dar a... me sale un botón de abrir y le digo directamente que lo abra. Con esto está subiendo el archivo, la foto. La está subiendo en estos momentos y me mostrará en pantalla. Lo hace muy rápido, ¿eh? Este es un archivo de unos 700K aproximadamente. Lo vamos a subir un poco para que se pueda ver bien. Lo ponemos así para que se pueda ver bien. En el momento en que lo sube nos aparece esta línea vertical. Todo lo que aparece a la izquierda de la línea vertical es la foto original. Y lo que aparece a la derecha es tras haberla pasado por el compresor. Abajo, es decir, podemos moverla hacia la derecha e izquierda para ver las diferencias. Yo, por más que he buscado, la verdad es que es muy difícil encontrar las diferencias y más al tamaño en el que estamos trabajando. Evidentemente está comprimiendo y con algo de pérdida, pero prácticamente es imperceptible. El original ya nos pone aquí, antes tiene 700 y pico K y después de la compresión se quedaría en 397. Hemos ganado un 44% de compresión. Si clicamos aquí, descargamos el archivo a nuestro ordenador, aquí lo guardaríamos en Drive, en Google Drive, y aquí lo llevaríamos a Dropbox. Esto ya va en gustos, pero yo lo que voy a hacer ahora es directamente descargarlo a mi ordenador. Me hace la descarga y no tiene más misterio esta aplicación. Si queremos comprimir otra, lo único que tenemos que hacer es pulsar aquí y se nos pone la misma ventanita que al principio. Hasta el próximo vídeo.